Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news area tóile Arkanor bútoror Arkan Army, AA-r Mog bagi ókkol tóile Gudamporar dase zeçé 2017 mazé Rohingya koumore mass grave goijjé, murder use goijjé, genocide goijjé, zaga inor hé zaga ókkolot. Farar mazé Mogor AA-r dase military ókkol, AA-r thédda ókkol dase tara Rohingyar farar mazé becadi dase aiccé, tara dase fara fara dase tara kobaliye tara dase farar mazé goillé. Tóile Gudampoya baade dase ehón e dase Sindipura, Haranghali, tóile Zaditong, yar baade dase Kejingafara, tóile eben Athuang asé dase Sindong foijjonto in zaga ókkol, inor mazé manúic ókkol beci ferecanir halot guzara gorer. Mog bagi thédde loiyóre military loi maramari ónor zoriya. Tóile Mog bagi ókkole military re dase rasta beça farat durai durai marer. Tóile military ókkole yó farar mazé kabalor, Mog bagi yó farar mazé kabalor. Innocent manúic ókkol targetot forer Rohingyar. Tóile ehón hotá edde, añárattú main target óiye de, añára zettór mazé boloddo cókti loi, takot loiyóre añára Mogor, dase Bormar military loiyó añára mukabela gorí no farir. Añára eben zaga ókkol eri di, ehón Mog bagire dase añára asan gorí di, tara dase asanor sáte Arkanor dase Miyo Kraingore tara kontrolot gorí felaiyé. Ze zagat large majority ókkol dase Rohingya Musolman accíl. Tóile ehón ítara kisimor kisimor torika loi decót roiyé de manúic inore zulumor cikaror mazé rakér. Tóile ICJ ye hoi fare de ki mamela inor mazé ere decót asé de genocide survivor hísabe genocide or feel gorer de manúic ókkol, genocide face gorer de manúic ókkol, tóile inor baki roiyé de inor uore ongoing genocide asé de tolla provisional measure in UN or Justice Court ottu dase diya foijjé de, UN or highest court ottu. Tóile ehón hé zagat Bormar military ókkole no UN or dase provisional measure lagai de inore maner, no honokkanore maner, Rohingya ókkolor zanor edde malor safety nai. Tóile ei hísabe Rohingya ókkolore zanor edde malor safety dibolla UN or intervention sára ar hono rasta nai. E clear hotá, ere Rohingya yó basai no faribo, Rohingya yó basaibar rasta yó nai, Rohingya koume tu takot nai. Tóile ehón Rohingya koumottú cúdu ekkán rasta asé de, yián óiye de UN intervention, UN or peacekeeping force, UN or aman force, UN or military diyóre Rohingya koumore basai lo. Tóile añára yiánolla buli internationally dase ehón soledde crisis ore focus goríyore, ehón soledde recently decór bútore Bormaye dase target goredde Rohingya Musolmanore, inore focus goríyore zoldi dase emergency r uore dase di añára intervention magi fari, intervention zodi ani fari, UN or dase safe zone ot do buffer zone hoó de in zodi añára Arkanor zobinot zodi kaiyem gorai fari, tóile yián óilde Rohingya koumolla ekkán bad luck óibo de, Rohingya koumor ekkán dase solution aibo de, noóile yar age hono solution nai. ICJ r dase order nama lamaibo, inor hono impact Bormar military uore no foribo, tarar to power asé. Tóile ehón itarare aijjó foijjonto tara baáre neli farer, Racia zai farer, oinno decót zai farer. Tóile itarare zetukkún foijjonto dase ICC court or dase, Argentine court or dase amin nelai dile, warrant amin nelai dile tara baáre no zaibo dore, dóribo de tolla. Tóile Racia Tacia hoó de inde terrorist dakait ókkol, itara UN or hono kessúre no mane, itara communist ókkol, itara dase UN or charter ore no mane. Itarare dhigile itara dóri no dibo. Tóile ehón etolla añárattú UN or intervention, UN or military añárattú ehón important ói giyé. Tóile decór maa boin inore basa forer hoile, Rohingya koumottú decót za forer hoile, safe zone sára ere hono hol nai. No Mog bagir de asé, Mog bagir loiyóre añára athiyai faijjum, no Bormar military loi faijjum. Tóile ehón añára 2017 golot ói giyé goi, yiánor zoriya de asé añárar zobin sára ói giyé goi ekkuare, dec sára ekkuare ói giyé goi de 2017, yar age añára homse hom decor mazé accílam, kissú no kissú right loiyóre. Tóile añárattu ze maá ói giyé goi, iínottú sobok hásil gorí, añárattu muúntu decóttu no nela foribó, añí clear gorír. Zetó zulum faiba fo, manúic moro decór bútore, honó osubida nái. Allaye tuáñrare Moge loiyóre tuáñra zodi mukabela goríyore morot óile cóhid, cóhid óiba de. Tóile baáre yó de endilla, decór kemor mazé no dehór, fottí din daily murder. E maincór cánti nái. Tóile aiyó tuáñra ki goittá? Hétolla zodi Sindongot aái maredde óile, Sindongor manúic oinno zagat zaiba goi. Koindongor ikká zaiba goi, oinno ikká zaiba goi. Sindi Farangor ikká zaiba goi. Sindi Farangot maredde óile Sindongor ikká zaiba goi. Gudamfara maredde óile Sindi Farangor ikká faraiba goi. Engori goríyore asó de manúic ókkol decót, tuáñra gorib ganda maa boinaindóre tuáñra sahara do, shelter do, hána do, loráir zoriya tará ham hóros gorí no fare, dhoóñr manúic asé, ítarattú tuáñra taráre maximum háiballa kessú no kessú taráre tuáñra sáat do. Ar dece bidece asó, Europe, America, Australia, fottí zagar mazé ehón zagar manúic ókkol giyó, farar mazé zodi musibot ókkol aiyér hoilé, dhais gorí tuáñra emergency tiañ foicá tuliyóre taráre de asé decór baáre zaa no fore fon, taráre tuáñra modot goró. Homse hom taráre ek mut háibare de dur gorí do. Yián de óilde insaniyoti ham. Dec basa forer hoilé yián goró. Zodi óre decóttu neli zaga forer hoilé, ar de asé Rohingya koumor zibá niki 2017 mazé manúic neli zai giyóre ehón Mog bagir átot ói giyé goi, Mogor átot mazé mondu busi ói giyé goi, endilla no fon. Ze zagar mazé Mog fara no accíl, ehón Mog fara ókkol bou gorí di félaiye. Tóile anewala generation ókkolor mustakbal zodi soódde óile, baáre asó de manúic ókkol, Australia asó, Canada asó, America asó, Britishot asó, Arob decót asó, ze honó decót, Malaysiat asó, Thailandot asó, Rengumot asó, eben tuáñra ere ziín niki ehón Harangháli dóra eben Rasidong foijjonto zaga ókkol ere Samila buli hoó. E de asé ki hoó? E zaga ókkol iínot eriya. Tóile iínor mazé tuáñra kiyal rakó. Tóile elakar guruf ókkol asé, iínor mazé tuáñra bála bura hóbor ókkol zanor, hoddúr no, añárattún ar behétor zano. Tóile añára yó zeddúr information fairi riya, tóile añára yián request gorí de, decóttu manúic nela no foró fon, bilkul. Hosto fo, duk fo, duk ekbar faile yó, muúntu ar duk fa no foribó, héndilla ói aibó. Lekin arekkán decót gile goi, Borma hoó de yiánor zindigir mazé tuáñra de asé nam lokor loibor nái. Manúic ín ikká kessú, ikká kessú, ikká kessú sáhari zaibó goi. Bormar buli hoiyóre, Bormat zai faribó hoiyóre endilla honó tarar honó de asé niccit nái. Hétolla eben dekó, tuáñra Bangladecór kemor mazé hoduggún manúic ókkol kemot tái no fare, tuáñra hoi faro, Sitang, Coxbazar ere, kessúre UN e bata diyóre salar fore. Kiyólla hoó de kemor mazé añár zanor safety nái, malor safety nái. Kemor mazé añáre dóri loi zaibo hoór, añáre húmki der, dómki der. Iín zoriya manúic ókkol Coxbazar, Sitang, eben Dhaka foijjonto zaga zagar mazé UN ottú kessúre transit camp ot loi zai raká foijje. Bormar mazé military gor diya tunor beci zulum kemot or. Tóile etolla barbar gorí hoóir, Allar waste tuáñra decóttu nelibolla kucíc no goríba. Añára dekí tuáñra duk for, kintu tuáñrar fúañti añára beggún asé. En no tariba de, tuáñrattu lidar ókkolore buzá foribó. Lidar ókkole fottí sekende sekende, fottí minite minite, fottí farar information ore tara collection gore. Tara zedukkún fara ókkol asé, ze ze zagar mazé asé, endilla mamela ókkol or, iínore tara sekende sekende tara news ókkol update gore, UN ore zanar, tara endilla State Department ot zanar, endilla congressman ókkolore zanar, endilla Canada mazé zanar, endilla British ot zanar, endilla UN ot zanar. Tóile fottí zagar mazé tuáñrar news fúañti fúañti UN ot ma fúañor mani óilde, iín óilde, añárar activist ókkol, leadership de baire ókkole, tara kucíc gorer, tara reporting gorer. Tará UN or intervention mager. Rohingya koumore basa foribó, Rohingya koumore zene fare ene basa foribó. Ongoing genocide Rohingya koumor uore. Tóile iínore añárattú báfa foribó, buzá foribó. Añí hás gorí yián hoitó sai. Ehón zaga beggúnor mazé añí dekídde, ehón risk or mazé asé de zaga ókkol óilde, becicca Butidongor lamattú, intú de asé, ki buli hoó, untú Monnar fara óite cúru gorí, Lafar Mikká guñça, faáror hañsa hañsa, fottí zagar mazé ehón tará de asé powerful. Ulafe buli hoó, Rohingya Dong buli hoó, e zaga inor mazé prai zagar mazé de asé, de asé tarar cókti buli hoó de dehá zar, ar untú yó, Thairomor hañsattú zendilla aigiyé goi, fosín diyó. Fottí zagar mazé ehón, de asé tara, de asé, iye giyé goi. Tóile ehón, eben, Tabburi Songor de asé, Themmar hañsattú zendilla, aiccé hoó de asé, añí hóbor ókkol fai. Tóile tara dhoóñr dhoóñr de asé military tank ókkolore tara de asé hámla goríbo. Tóile ítara asanir sáte Arkanore tara kobza goríbolla, tara de asé justice system goríbolla, tara endilla pre-plan otto master plan loi zar. Tór mazé tara de asé already ham gorér. Tóile séttu aikká for de asé, tór mazé yó tara de asé bolbola. Ehón eben ítara aikká for de asé, ziyán niki airport asé, felinor math, yíanor foijjonto tara de asé kobzar mazé loibolla, endilla pre-plan soler de information faiyí. Tara de asé aikká for, untú de asé Rengumottú aiyé de jaáñs bon gorí dibo, dhoóñr dhoóñr jaáñs ókkol inore de asé tara untú, mayor, de asé thekor baárettú táiyore tara de asé hámla gorí dibo. Kintu tara de asé post loiyore, untú de asé tara airport ore de asé iya gorí dibo. Toi ar airport ore zodi bon gorer hoile, airport ore zodi tara de asé hámla goríbolla sar hoile mamela dhoóñr óibo. Tóile Arkanore tara control ot loibolla, tara de asé endilla prai kucíc gorí zargói. Tóile ehón ítarar e time or mazé añárattú báfa foribó, añárattú beci huciyar, añára de asé mozlum hísabe, añára de asé ehón Mog bagir target ot añára, military target ot añára. Tóile ehón añárare honikka safety di no farer. No Mog bagiye añárare de asé protection dito, yá uggwá hotá accíl. No Mog bagiye marer buli hoi military protection dito, yá uggwá hotá accíl. Yá noóile Mog bagiye de asé military marer de inottu basaiyum buli hoi, zodi añárar koume zodi protection di faitto, yá uggwá hotá accíl. Tóile Rohingya koumor hono protection nai. Tóile protection zettór mazé nai, tóile Rohingya koumore basa foribó.